Ma che caner ei co? dumonda igl inspecter. Il capostaziun vegn e raquinta: Nus vain dispritsch enten il deposit, Hendri vo ben eir or, nus vain nigna locomotiva e tots passagiers deien nus vegian ina schleta veia da fer, ch'el vo naturalmein betg, di igl inspecter gross. E davant il deposit catta el treis locomotivas chi sa mettan encunter el. Hendri, tis chars spetgan! Hendri vign betg, dei oz Gordi Express. Gordi chi raschuna per tuots treis. Nous ischan locomotivas grondas e protestain chi stuain de per de angal trer enturn chars da fitschira. So, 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 quei lains anc vurdar, tar mia veia da fer fa mintgin quel chi ha cumond. E spertamaing se mett igl inspecter gross alla tschercha d'Eduard. Quel è scu mincha di gist sen viadi cun ina cadagna da chars da fitgira. Co cloma igl inspecter gross. Lascha tis chars da fitgira, Eduard. Ia dov scu locomotiva per chars da persunas. Chars da persunas? Stupend, engraz fitg, quella è ina bella midada per me. I vign. Ina pulita locomotiva, di igl inspecter. Ainten il fratemp han las treis locomotivas tuttegna pensò siva e cun schletta luna han il tuttegna fatg sia lavour da mintga di. Il de siva era il be propa curtageivlas cun Eduard. Mintga eda chi passavan il dava igl in sbof da vapur en fatscha. Tge ch'el per ina canera? Ils oters ein nis veloz cun me, els deien che locomotivas grondas sean be prontas da manevrar ed insomma, vegir rodas tschoffas, quel è veir u betg? Tschutschereias, ti has bellas rodas blavas ed i sun losch da te. I vei però che nus duvrain anche ina locomotiva da manevrar supplementara ed igl inspecter gross vo a cumprar ina locomotiva nova. Sco fissi cun quella? Sas ti luvrar mordio? Naturalmein, signur inspecter, jeu sun Parzifal, engraz fitg am vez tscharnia, signur inspecter. Eduard e Parzifal è naturalmein anc quel de nies fitg buns ameis. Eduard ho musso tot a Parzifal scu ch'el stopcha far e Parzifal era in chapent scolar. Ins vess prest pudia pensar ch'el fetscha quella lavur giò da dei pigl inspecter gross. Cura che Hendri è nia nonavant, ho'l Parzifal Vau, che stramezzi e Hendri sa reteira enten il deposit. Pardina, te sas far vapur, sa smarveglia Eduard. Quel è anc navot, dei Parzifal. Sch'ins è schi pitschen, ins sto sa defender e schigliò pegli ins be per serious. La duman siva el nia Tumasch. Igl inspecter gross ho detg che dess neir a gidar a vus oters. Psst, co vegnel? O, uscheia, vus oters treis savez giò, Gordi, Hendri e Giachen on managea, chi stopchan far ün po il botsch, oss ils lascha per ün tempet ainten il deposit e per quel stuez vus oters trer ils chars da persunas. Alla lavur, cloma Tumasch tuot incantò. Parzival creis chi geia? Naturalmaing, signur inspecter, nigns am patg, signur inspecter. Uschè han il fatg. Eduard e Tumasch han tratg ils gronds trens express e Parzifal era una locomotiva loja per il tren regiunal. Tumasch veva ün po pansiers per sis dus chars, Anna e Clarabella. Clarabella però ho dalunga sarò Parzifal en sis cor grond da veia da fer ed er il giuven locomotivist. Gordi, Giachen e Hendri eran dentant ainten il deposit, freids, danvanz e giò ün po an reclus.